Ie, dyma ni te nghanol prysurdeb cylch y gwartheg unwaith eto, a'r gwartheg godro yn hawlio'r sylw. Erbyn hyn, dwi wedi symud draw at yr Holsteins, a mae'r ddau yma sy'n wrth yn ymwneud hynod o falch o hynny, Simon Davies a David Jones. Mae wedi bach mwy cyfforddus, dy brad i agwyn. A David, dither un modd, dyma dy fryd di adre hefyd. Ie, dyma'r lliw sgynnon ni adre, ie. Ac y bryd mwyaf poblogaidd yma yn y sioe fawr, ac am hwnni, y fyw chodro mwyaf poblogaidd erbyn hyn, fydde ti'n gweud, Simon? O, ni, sim dowt o'n yw'r uwch mwyaf poblogaidd. Mae bob un moyn cadw adre a fyw lleithog sy'n lle cynnyrchu lot o lath. Wyt ti wrth gwrs wedi profi llwyddiant ysgubol yma yn arddangos, a hefyd fel stockman, mae rhaid i fi ofyn i ti, siwt ma Spurti Rosina? O, di, mae hi gytre, wedi siŵr Mr Lori mynd mewn siowel ydi, ond na, mae still gyda ni, mae wedi rhoi dros 140 tons o lath nawr, a ni'n fflysio eto nawr mis nesaf. Sonia chydig bach i bobl sydd ddim yn gwybod am y llwyddiant mae Spurti wedi cael efo chi dros y blynyddoedd yma yn y sioe fawr ac yn sioe eraill? Nôl yn 2011, dath i ma fe uwch a'i lo, a dath i'r pencampwriaeth blwyddyn hynny. A dath i'n ôl blwyddyn ar ôl ni yn yllodd i'r pencampwriaeth weth. Sym lot o wartheg yn dibyned yn ôl a ennill weth. So, yn diwedd yn yllodd i tair waith yma. A yn yllodd i lan yn dairy event yn 2011 hefyd dros European Dairy Event. So hwnnw'n llwyddiant mawr, ond ennill ma yw'r siow mae bob un eisiau ennill. Ac yn fywch am hwnni, Simond yn dod unwaith mewn oes? O ie, dwi'n ofyn ni... Falle o'n i ddim yn sylwi ar y pryd, yn sylwi'r fywch mor dda gyda ni. Ond ti edrych nôl nawr a meddwl, ie, wedi'n fywch ddim wari ar y pryd. A dyna'r nod i bawb sydd yma yn dyfed Dafydd yw i fagu a cael rhywbeth o'r safon yna? O ie, mae'r brydwyr mae gyd wrthi yn edrych am yr anifel berffaith yn dydyn. Ie, ac yn edrych i'r dyfodol bob amser yn dyfe, a dyna ni'n neud yn y dosbarth yma, Dafydd, edrych i'r dyfodol. Rhain yn heffro tipyn fwy na'r dosbarth o Ersias, welon ni, yn gynharach, a mae rhain nawr yn gyflo. Yndyn, mae rhain yn heffrod mewn llo, ac yn amrywio mewn stage yn gyflo. Ie. Ac, ond na, mae'n ddosbarth dda o wartheg ein. Felly fydd na rai falle yn fus neu ddau o ran i beichiogrwydd, fydd na rai yn bellach mlaen falle, ond os na mi dwi'n meddwl yn agos iawn at loio nag oes? Dwi'n credu yn y dosbarth hyn, mae rhaid nhw bod wedi 4 mis yn gyflo i fod y benna compito yn y clasyn, te. Maen nhw'n just ffili gweud mewn mis, mae rhaid nhw bod 4 months plus yn caff, te. Mae wedi mynd am heffer hefyn trebi ar y gynta a'n ail. Sa'n siŵr a byddwn ni'n gwaith cyd-fynd ag mae'r aner sy'n ail yn aner ddim chwarae, ond falle mae bach mwy o gorff ar un sy'n gynta, falle na beth bydd rhesymau fe. A wy'n deall bod un o'r anerod yma, gei di nawr o weid pa un, wedi cael ei ffrynu am dipyn o bres? Do, wel, hefyn Tregibi wedi beirniadu'r All Britain Calf Show blwyddyn diwethaf lan yn Peterborough, a rioedd yr aner sy'n ail i ennill diwrnod ni. A dath i ddigwydd fod dod ar werth diwedd y flwyddyn y Black and White Sale, a hefyd dwi'n licio i mor gwmynt diwrnod wedi wedi berniadu iddi a the a prynu iddi. Wel, na'r ffordd i wneud i, Dafydd? Ie, ond wedi profi'n wahanol heddiw, mae heffer o'i hun. Breeding Tregibi sydd ar flaen y dosbarth yma heddiw, ond go'n i weld sut eithir y beirniad hon ydy'r line-up cyntaf, wedyn mae o'n cael amser i fynd trwy yr heffrod ac wneud yn siŵr bod i benderfyniad o'n iawn cyn tynnu nhw i'r linell derfynol. A pwy yw'r beirniad yn y dosbarthiadau yma heddi ten yr Holsteins? John Garnett yw'r beirniad heddi. Sa wedi gweld e'n beirniadu o blaen, ond mae digon o experience ag yn y da godro ma'n i wybod beth mae'n neud yn bendant. A dwi'n meddwl bod na newid oes? Oes, wir? Sa'n siŵr beth mae'n neud, ond ni jyst y halan y gerddau mas am y tro dretha. Neu yw'n gofyn i nhw symud mae unwaith eto, ie? Jyst i gael gweld nhw'n symud? Symud rownd o'n blaen ni fama yn gwnebu ni gael y linell derfynol. A mae weld yn aros o'i benderfyniad efo heffer Tregibi ymlaen y dosbarth yma. Mae hon yn heffer gywir ac yn gytbwys trwyddi. Fel i ni'n gwybod pan mae'n dod i'r dosbarthiadau gwartheg beef, mae'r ffordd mae'r gwartheg yn symud, mae'n rhoi trad mor bwysig. Mae hynny'r un peth
yn y gwartheg godro yma? Odi, os na mae coesau a da gyda nhw a swn nhw'n symud yn dda, maen nhw'n ffeili bod lan ar top y dosbarth, achos os na mae bwch gyda cerdded yn iawn, problem yn mynd i fod trwy oes. Yn union. Wel, mae'r beirniad yn dal i bendroni ac yn dal i feddwl ble mae'r garden goch na'n mynd i fynd, felly Dafydd a Seimon am y tro, adwn ni bethau yn fyna. Wel, dyna ni. I chi'n ymuno ni ar eiliad bwysig iawn yn y dosbarth yma, achos mae'r garden goch wedi cael ei roi i'r heffer Tregibi, Seimon. Ie, Tregibi sy'n ferchen yr un gynta a'r ail, ond fe sydd wedi brydio'r un sy'n gynta. Ddim lot rent nhw, byddwn ni'n interested i weld beth mae resymau'r beirniad nawr pam mae wedi rhoi nhw fel la. Ond oedd ddim lot fel wedys ti rhwng y ddwy oedd o Tregibi nag oes? Na, goedd mae'r ddwy yn heffer dda iawn, a dio ddim syndod clywed bod Tregibi ar flaen y dosbarth. Mae'n wedi bod yn cefnogi'r sioe aml i flwyddyn erbyn hyn ac wedi cael cryn lwyddiant yn y gorffennol. A ti'n bod fawr teg, wyt ti, Seimon a Tithau Dafydd, yn gwybod faint o waith yw i gael gwartheg i edrych ar ei gorau ar gyfer y sioe yma. Ond nid yn unig efo'r Holsteins, ond maen nhw hefyd efo'r jerseys, ydyn nhw? Dim y gofyn cael nhw i arwen yn dda, a mae rhaid cael y boi sy'n arwen yn gwneud y jobyn yn iawn hefyd. A wedi gwneud gwaith ardderchog fyna. A hon nawr yn mynd ymlaen i'r bencampwriaeth, Dafydd? Bydd hon yn mynd ymlaen i bencampwriaeth yr heffrod. Gwn i weld sut fydd hi'n sefyll, ond erbyn yr bencampwriaeth, dwi'n meddwl fydd yr heffer laeth hefyd yn dod i fewn i ystyriaeth erbyn hynny. Ond dyna hi yn gadael y sgwar yn falch dros ben ac yn llawn heiddi y garden goch yn y dosbarth yna. Dafydd a Seimon am y tro, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr.